Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí, ibár mazé beca beci din zoruri hóbor ókkol asé, Gazar ar tar hás gorí beca beci dhoóñr dhoóñr riport ókkol asé de kiyólla hoilé, ehón UN or mazé miting ókkolor dhoóñr uggwá miting soillé, solér. Te ibáttún beca beci dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol aít fare, sára motto onoráre hoiyúm. Ar Gaza mazé Israel or ze hámla gín ehón barir, beca beci dec ókkol Folostinor dec hísabe mani lor, kintu bái beci dec ókkole zin dec mani lodde asé Folostinor UN or mazé, yián beci dhoóñr hotá no bái, kiyólla hoilé Folostin hoóde yián age loti dec, age loti Folostin hoóde yián dec. Ítara ehón dec mani lon mani, etodin hoilé ítara dec no mane, Israelore dec mainné, dec mainné, Folostinore dec no mane diya. Tin ítara aijja dec mani lor mani yián beci dhoóñr hotá no. Kiyólla hoilé Folostinor maincé hoóde añára age loti dec así, yián añárar dec, tuáñra no mano de, ya mano de. Yián beci dhoóñr hotá no. Sobse asól dhoóñr hotá óilde Gaza mazé ehón Israel tor hámla gorér, kobza gorér West Bank or mazé, ínore bon gorá foribó de hoiyóre Folostinor manúic ókkolor torfóttun hoór, ar zin Folostinor ambassador ókkol asé ba decor mazé, ínor torfóttun Gaza mazé hámla ókkol bon goríbolla, ar zulum ókkol bon goríbolla, kobza gorá bon goríbolla buli hoiyóre request ókkol gorér. Ar dec zin mani lor, Folostinor dec hísabe mani lor, yián beci dhoóñr hotá no hoiyóre, dhoóñr dhoóñr zin ki ókkol asé ba decor mazé Folostinor activist ókkol asé, ítarar torfóttu hoór. Te bái, hás gorí zin Gazar riport ókkol asé, onorá fúle cúrut onorá tinnúa zin fua dekór. Ei fua ek femilir, ei tinnúa fua bái ekku hámla mazé mara giyé bái. Ekku hámla mazé ek femilir tinnúa gura fua ekku fúañti mara giyé bái. Endilla Israel tor sirif Gaza mazé no, Lebnan or mazé aijja hámla goijjé, hámla gorónor mazé ek femilir fañs zon manúic mara giyé, tinnúa fua, ma baf só milaiyóre fañs zon. Ek femilir manúic Lebnan or mazé Israelor hámlar zoriya mara giyé, zilla Gazar mazé mara giyé. Te bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Hamasor torfóttu uggwá Amerikar citizen ola Israelor 7 Októbor hámlar mazé Israelor héntu Hamase dóri felaiyé de uggwá, onorá zibá sóbir gura fua uggwá dekór, morot hoicca fua uggwá. Ibáre Hamasor torfóttu dóriyoré Gaza mazé loi accíl. Te yar age zeéñtte Israel dhil ówa mazé ítare eri di felaiyé. Íte eri di bade Amerikar zibá citizen ola asé, íte onorá dekór, íte Amerikat giyé goi. Íte ehón hoódde abar añí mani Gaza mazé zaiyóre Israelor military hóor findíyoré Gaza mazé Hamasor hélaf, mani Gaza mazé zulum goríbolla buli, hámla goríbolla buli zaiyum, en hoiyóre bái íte Amerikar mazé elan ókkol gorér. Te bái, Hamasor torfóttu hotá yián hoór, íte endilla gorér. Hás gorí bái ítare eri dibar cómoi íte agreement ókkol loiyé, endilla Gaza mazé aiyóre zong no goríbolla buli hoiyóre, endilla bout agreement ókkol loiyé. Te agreement ín báñger dóilla ítare abar dóri félaile ítare ar eri no dibo, mari félaibo. Kintu yián hoiyé, kintu íte ki hoór? Endilla Gaza mazé aiyóre ki goijjum boi, hámla goijjum boi, en hoiyóre bái Amerikar mazé elan gorér de ki. Amerikattú zaiyóre Israele zai bade Israele IDF ókkole hóor findí Gaza mazé aiyóre zulum goijjum en hoiyóre hoór. Te bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor, kessú riport ókkolor mazé lok fua zadde bái, endilla astuwan foijjonto Yurop dece Folostinore endilla state mani dec hísabe mani loiyé, ar officially tarar torfóttu officially elan goijjé Folostinore state hísabe hoán dece en hoiyóre, astuwan dece en hoiyóre. Ér bútore bái añí kessú dec asé foijjonto añí hoi faijjí, muúntu aró kessú dec no aiyé, óite fare zibá UN or meeting boiccé bái ena. Ói zenne bái ibár babote bout kessú neli aibó, ibár mazé UN or meeting, ibár mazé beca beci dec ókkole yó, bout dec ókkole yó endilla Folostinore dec hísabe mani loi fare. Kintu Yurupor kessú dec mani loiyé de endilla dec onoráre hoilam de, endilla Portugal asé, endilla France ó hoiyé, ar endilla UK British asé, aró endilla kessú Yurupor dec ókkol asé, endilla Folostinore Netherlands ó endilla hoiyé. Endilla kessú dec ókkol astuwan foijjonto hoór, kintu añí onoráre astuwan bekkún hoi no farir. Te bái UN or meeting ibá bade hoán dec Yurupor dec ókkole endilla Folostinore dec hísabe mani loiyé, ar battún Yurop bade Afrika asé, mesalor toror endilla ki Asia asé, endilla aró onnanno zin thai ókkolor ki dec ókkol asé, endilla hon hon battú dec ókkole yó Folostinore state hísabe UN or mazé, UN Assembly r mazé mani loiyé de asé, endilla lok hámaka fa zaibo, onoráre riport sar din diyum. Te yar bade lok fai dile, te yar bade kintu Yurupor torfóttu astuwan foijjonto dece diyé en hoiyóre riport or mazé lok fai, onorá muúntu dekó de yián mazé. Te bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Raciar torfóttu hoiyé de. Te zin ehón Raciar torfóttu hoóde two state solution hoóde yián sirif ekkán jinis yián loiyóre, zin Folostin ar Israelor mazé ehón mamela ókkol solér, ínore hótom goitto mone hoóde two state solution loiyóre hótom gorá zaibo de, toi e zaga ínor mazé cánti aibó de, mamela ínore endilla hól gorí faribó de, en hoiyóre bái Raciar torfóttu. Two state solution onorá yar age hoiyé de, 1967 or mazé UN or torfóttu zibá borat goijjíl Folostinore, Israelore eddok, Folostinore eddok zilla borat goijjíl, endilla gorí ere borat gorér dóile, cúndor gorí duniyar dec hísabe táker dóile, soler dóile, toi e mamela ín cánti ói aibó de, noóile no aibó, en hoiyóre Raciar torfóttu hoiyé, two state solution ore support goijjé. Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor, Israel IDF or torfóttu dawa goijjé de, onorá zibá sóbir mazé dekór, Ayad Abul Yusuf, zibá asé onora dekór ibá óilde Deputy Commander of Hamasor uggwá dhoóñr commander zibá Navy Police, ibá doriyar laine police asé, ibár uggwá commander, ibáre Israel torfóttu hámla gorí mari félaiye hoiyóre Israel IDF or torfóttu dawa goijjé. Tói ibá Israel torfóttu aijja becá beci dhoóñr dhoóñr hámla ókkol goijjé. Endilla hámla dhoóñr óiye dé, ibá hámla endilla dhoóñr óiye dé, Israelor hámlar zoriya manúic ókkol zinda zoli giyói Gazar mazé. Tói ibá onora uggwá video soó, video ibár mazé e manúic ibá hondilla guzore dé hotá félo. Ibá tó guzore dé ibá dil fári zagói, onora tó ibár abas dhoóñr gorí onora fúna no didde. Kiyólla hoilé YouTube e disturb gorí bóli. Tói ibá kintu ibá onora oin zibá zoler hámla ibár mazé manúic ókkol report or mazé hoiyé dé, manúic ókkol ibár mazé mara yó giyé becá beci, ar manúic furi yó giyói. Ekku fúañti mosjid no, endilla oinor zoriya zoli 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 manúic ókkol furi giyói, en hoiyóre ibá en hoiyé. Israel e endilla gorí hámla ókkol goré dé ibá Gazar mazé, onora andaza gorí soó na hondilla becá beci endilla dahá giyé ibá oin furi furi manúic ókkol mara giyé dé Gazar mazé Israelor hámlar zoriya, aicá foijjonto mora asé. Tói ibá arekkán hóbor óilde zibá Israelor Prime Minister asé, genocide goríya Netanyahu, ítar torfóttun endilla ki ókkol ziín asé, ítar torfóttu hoódde mani añárar decór zedún e bosór, zedún añárar decór ki ókkol citizen ókkol asé, ítarallá bóli ekkán becá beci mani yián, Israelor citizen ókkolla bóli beci bála óiye e bosór gó. Ar añára bekkún fúañti zodi cúndor gorí ham gorí dóile añára ziti fariyum, en hoiyóre Netanyahu torfóttu ítara bóle cúndor gorí ham gorí dóile ziti faribó. Buijjó né bái, Hamas Folostini hodún norom manúic óiye, ítara engori dor óiye dé bái, Irane tó dahái diyé. Buijjó né bái, Iranore zilla goijjé, Irane zilla goijjé, 12 din fán lorai goijjé, baade buijjó né bái, Iranor fot dóriré zongore bon goijjé. Tói bái, ekkán sobse beci dhoóñr hóbor bái, Saudi Arobor zibá ki asé, Prince asé, Salman ibár torfóttu hoiyé dé, zodi cé Israele zodi ki goré dóile West Bankore kobza goré dóile, mani añára Israelor hélaf action loiyum, en hoiyóre hoiyé bái. Israelor hélaf action loibó hone Arob dec ókkole, hás gorí Saudi Arobor torfóttun West Bankore kobza goré dóile. Dóile Gazar mazé manúic bekkún mari félailé Israelor hélaf illa ki no loibó, action no loibó. Illa West Bankor manúic bekkún mari félailé Israelor hélaf action no loibó. West Bankore kobza goré dóile Israelor hélaf zaiyóre action loibó dé dekón bái. Duniyar mazé insanor galot endilla federa hotá hán añí hoi no fari. Inde amak loi hoóde náki ente galottú aiccé dé hoi félai dé no. Folostinor manúic, Gazar manúic ehón bekkún mari félar bái, Israelor torfóttu hámla gorí gorí kobza yó gorí félar bútore bútore. Toi ibá Israele ki dhul baijjai baijjai kobza goríbo né ki? Añára West Bank ore kobza goríra. En hoi dhul loi dhub, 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 dhub baijjaibo. Baade añára kobza gorí, hé, hono Israele kobza no goríbo. Israele añára kobza goríra, en hoóde Israele eddo kobza goijjé ói zaile toi baade hoóde añára kobza gorír. Añára folana zagar mazé hámla goríra, en hoóde hámla goijjé ói zaile hoóde añára hámla gorír. Buijjó né bái, in ei Arob dec ókkol inor, inor aiccó ahole no de inore. Inor aiccó ahole no de bái, en hás gorí ore Yomor zibá Ansarullah asé, ibár torfóttu ekkán beci dhoóñr hotá hoiyé. Ibár torfóttu hoiyé de zeéñtte Lebnan, endilla Folostinor hótom goijjé óibo, Lebnanor hótom goijjé óibo, añára Ansarullah mani Hizbullah, Houthi group ore Yomonor hótom goijjé óibo, Iranor hótom goijjé óibo. Yá baade ekkán ekkán ei Arob dec ókkol zeén border or hañsat asé, inore cúru goríbo, hámaká goríbo. Israel agottún añárar hótom goríbolla buli kucíc gorédde. Yá baade Arob dec, ze Arob dec ókkole saá táke Israel sodori gorí aicá foijjonto gorér saádder, ei Arob dec ókkol iín ekkán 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 gorí Israel ekkán ekkán Arob dec ókkol iínore hái félaibo, agottún añárar dóngco gorí félaibo, añárar saádde. Yá baade tuáñrar cúru óibo, en gorí Ansarullah torfóttu beca beci dhoóñr ar beci buzonor ekkán boyan diyé. Toi bái, ahérotte bekkán sobse beci dhoóñr report bái. Hás gorí bái, yiántte din dui din Netanyahu loiyóre, zibá Turkir president Erdogan asé, ibá loi beca beci mukámuki hotá loiyóre illa behés ókkol soillé ezzon loi ezzon uzan fuzan. Hás gorí Turkir president or torfóttu hoiyé de Baitul Mukoddosor uggúa horoli uddúa Israelore loi zaito no dim, Yahudi ókkolore loi zaito no dim, in añárar Baitul Mukaddas musolmanor. En hoiyóre bái, illa ki hoiyé, Turkir president or torfóttu dhomki diyé Israelore bái, kintu report yiánor modde Israelor zibá Netanyahu asé, tar torfóttu hoiyé de Baitul Mukaddas Erdoganor no, Baitul Mukaddas yián añárar, en hoiyóre bái, illa Israelor zibá prime minister asé, ibar torfóttu no, Erdoganor Baitul Mukaddas no, añárar, en hoiyóre Israelor prime minister zibá Netanyahu asé, itar torfóttu no, Turkir abantu uzan, yiánor juab di giyé bái. Hás gorí bái, Turkir president or torfóttu hoiyé de, Israelore hoiyé de, Yahudi ókkolore hoiyé de, tuáñra aiccó de, aiccó 100 bosór uddá no fura yián mazé. Tuáñra añárar history re hoi no faro, Turkir history re hoi no faro, Turki age lóti e foijjonto nizor zagar mazé asé de, tuáñra Hoóñtte aiccé de aiccé 100 bosór uddá no fura tuáñra, yián mazé tuáñra gal maror gede aiyóre hoirbá. Yián loi mani Israilor ekkán ki hoiyé hoilé tuáñra ar zonor decóre kobza gorí aiccé 100 bosór uddá no fura tuáñra furan furan gal ókkol maror, tuáñra fólana zaga kobza goijjó, fólana zaga añárar, Baitul Mukaddas añárar, uán añárar. Endilla hoi hoiyóre tuáñra fura duniyar muúntu elan goror, tuáñra yián mazé aiccé de aiccé 100 bosór uddá no óiyo. En hoiyóre bái, Turkir president or torfóttu aró hoiyé de, añárar history tui no zanos, Turkir history tui no zanos, Turkiye yar age sóille Baitul Mukaddasore, yar agor furan history sóille, yá yó sóillum, Israilore, Yahudi ókkolore uggúa Baitul Mukaddasore to fattór uddá loi zaito no dibo en hoiyóre bái, Turkir president or torfóttu hoiyé bái. Kintu bái, hás gorí hoilé yó, hás gorí Arob dec ókkol, Turki, hás gorí ítarar hotá loiyóre bái, ítarar hotá loi ín Folostinor manúic ókkol zin mari félar, Gazzar mazé zin kobza gorér, ín loiyóre hotá no miler bái. Ítara sirif gal marer, Israile kintu ham gorí félar bútore bútore. Onora sóon óile Baitul Mukaddasor mazé ehón cótkara 99% ehón Yahudi góle de, Musolmanore gólto no de Israilor torfóttu, keén basor de Baitul Mukaddasore hondilla horóri loi zaito no dibi de. Kintu muke hoór Israile, mukor hoór de ínoré de juab de félar. Muke zin hoór ínoré de juab de félar Israilor torfóttu. Israile endilla gorí goddari gorí ham gorér de bái. Arob dec ókkole muke hoó de hotá yíanoré de bordac no goré. Arob dece kessú gorér de no, kintu Israilor hélaf sirif muke hoó de Israile yíanoré de ki no gorér, bilkul bordac no gorér, yíanoré juab uddá di za. Toi bái, Arob dec ókkole sirif óde muke hoór táki Israile yíanoré de juab di. Muke hoilé muk sá fool mori mari muk yían bon gorí de féla bái Arob dec ókkole. Arob dec ókkole kiyólla muk sá bon, fool mori mari fare hoilé Arob dec ókkole honó ekkán action no lor. Honó ekkán jinísor action no lor. Ze Allah foijjonto Folostinor manúic ókkol mari félaiye, 2 lakor uore manúic gail, millionor uore manúic ehón zar zagatte tái no fare, displace ói giyói, refugee ói giyói Gazar mazé. Hána okto mutabek hái no fare de manúic ókkol 2 million foijjonto Gazar mazé asé. West Bank or mazé zulum gorér, giraftar gorér, hátiyar loi marer, kobza gorér, West Bank or gór ókkol bánger Gazar mazé, gór ókkol bángi félar. Ín bekkín dekí Arob dec ókkol aiccé foijjonto zodi gale en hoó de óile Israile zin gorér no gorá foitto, ín cúndor no, ín endilla. Ín aiccé foijjonto 2 bosór foijjonto zodi hotá ekkán hoór táke de óile, ei Arob decor ei hotá ín loi Israilor honó forok no forer bái. Israilor honó ekkán action no loi. Ei Arob dec ókkole zin gal mare, ei Arob dec ókkole zodi Israilor sódori bon goitto, ham horos bon goitto, lenzen bon goitto, aijja Israile ei jong ín bon gorí félaito bái. Buijjó né, Amerikaye support Israilore no goitto buli jong ín bon ói zaito bái. Kintu ei dec íne aiccé foijjonto sódori, ze Turki endilla hotá hoór, ei Turki aiccé foijjonto Israilor sódori gorér bái, bútore bútore suri gorí gorí. Kintu duniyar muúntu hotá ín hoón mane duniyar muúntu Musolmanor muúntu híro kualon. Buijjó né, gal ín mari mari Saudi Arob, aijja Saudi Arob endilla ki asé, Turki asé, ítara duniyar muúntu endilla hotá ókkol hoi hoiyóre manúic ókkolore, Musolman ókkolore dúka de de bái dec íne. Buijjó né, Musolman dec zin leader kuala, dhoóñr dhoóñr powerful country kuala, zin hátiyar ókkol dhoóñr dhoóñr zura, íne Musolman ókkolore dúka de de bái, gúrai di di, gúrai di di. Ói yían óiye hotá muúntu hoóne, Musolmanor muúntu hoóne, bade Musolman beca beci kúci ói zagói, mane Turki president endilla hotá hoiyé, engori kúci ói zagói, kintu honó házor hotá no yían. Bekar hotá, sobse dhoóñr bekar hotá ítara hoó de ín, buijjó né bái né? Kintu Musolmanore dúka dibolla buli, Musolmanore dil kúci goríbolla buli misá hotá ókkol ítara lattát hoóat asé aiccé foijjonto. Toi bái, aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share gorí support gorí zaiba hámaka. Toi bái, aijjar hóbor eddúr. Bec kom óile comment gorí zaiba. Assalamu alaikum.